Kingullermi eqqartugarsi alutornangaarami. Ilaa. Aatsaartarneq. Uanga paasisaqangaatsiarpunga. Oqaatigiinnarlugu aatsaakkujullu. Ja, uanga ilinninngaanniit tunillatsittunga. Taamaannartartarmiunut aamma ila. Aatsaaraanni allat tunillallu. Imaluunniit nammineq tunillatsillu. Ja. Illit ullumikkut suunassarpigit? Pappialat taavalu aamma uku qalipaatit. Eqqarsarama una ullumikkut titartaallaqqinniunniarluta. Uanga titartaallaqqippallaanngilanga. Aammami uanga. Kisianni eqqarsarama eqqaamasugut malillugit. Arlaannik uumasumik taaseriarluta taava eqqaamasarput atorlugu titartarlugu. Qaami? Qanoq torrak ilaa. Ilaa. Tamassa. Una. Una. Sunagooq. Taava, ullumikkummi taava suna sammissavarput? Tyrannosaurus rex. Tyrannosaurus rex. Dinosaurus. Qangarujorujussuumalli uumasuunikoq. Nå, T-Rex. Ja. Taakkumaanna ila talikitsuaqqat. Ja, tassa taakkua. Soormi taanna titartarutsigu? Qaa? Misilitsigu? Aap. Qanoq sivisutigisumik periarfissaqassaagut titartaaniarluta? Illit? Qanoq sivisutigissuaq? Maanna maliinnassavarput piffissaq nammineq. Ila. Qalipaat illit sorleq? Uanga qorsuk. Uanga qanoq? Qorsuk nuannarisaq. T-Rex. Misilissuarput? Ja. Ii? Qanormaa isikkoq. Una. Taleeraleriarlugu. Kiinaleriarlugu. Qanileriarlugu. Kiina isaa. Taanniu. Uanga kamattunngortilerpara. Soo. Kamappasittarneq. Kingutai. Rar. Tatsima. Qanormaa timeqarpa? Mikisuaqqani ilaat taleqarpoq. Ii, taleeraaraqartoq. Misissornikuuara. Taava kigutilersorujussuarlugu. Isai. Uanga arnaviaatippara. Uanga angutit. Taava niu kingulliit. Kigutilersorlugu. Uanga piareerpunga. Uanga piareeriuk. Arnaviaasoq. Isaatigut takuneqarsinnaavoq arnaviaasoq. Isai arnarpalunnerulaarami. Amiu uanga allisippa. Wow. Ersinarpasik. Aamma kigutai ipittorujorujor. Uanga takussuujuq. Ja. Naamik aamma ersinartallaa. Soorlu uanga imanna nipeqarpasilaartoq. Uanga. Uanga Tyrannosaurus Rexi pillugit paasisaqarnerorusuppunga. Ilanngutassiornikuuvugut. Takulaassavarput. Paasissutissanik paasinarnerusunik. Inoqatikka. Uani ilanngutassiami eqqartussuagut dinosaurusit. Dinosaurusit qangarsuaq inuunngikkallaratta uumasuusimapput angissutsimikkut assigiinngitsorpassuullutik. Makkulu dinosaurusit inunniit atsersorneqarnikuupput. Uanilu dinosauruseq eqqartugassara tassaavoq Tyrannosaurus rex. Oqaaseq Tyrannosaurus rex latinerit græskillu oqaasianninngaanneerpoq. Kalaallisullu nutsissagaanni isumaqarluni sisamavileeqqat naalagaat. Taannalu uumasuuvoq angisoorujussuaq. Tyrannosaurus rexit ukiut 75 millionit matuma siorna uumasuusimavoq. Tassa uagut eqqarsaataanngitsugulli uumasuusimallutik. Dinosaurusit akornanni Tyrannosaurus rexit anginerpaat ilaanniissimapput neqituumasuusimallutillu. Kingulliivi, tassa paasinartunngorlugu oqassagaanni niui nukittoorsuugamik nerisassaminnik malersuiniaraangamik ajornaquteqanngitsumik piniartarsimapput sukkaqalutik. Uumasorujussuugaluarlutik piniakkaminnit arajutsineqarnissaq anguniartarsimavaat. Taamaaleriarlutillu piniakkami ilimaginngisaannit tassanngaannaq pisarisarlugit. Qungasiigooq aalassareqimmata piniaraangamik tamanna atorluartarsimavaat. Tyrannosaurus rexit saarngini nassaarineqarnikuni kigut nassaarineqarsimasoq anginerpaaq 30 centimeteriusimavoq. Kiguterujussuaqaramik qanerujussuaqarlutillu dinosauruseqatitik angisuut aammalumi mikisut ilanngullugit nerisarsimavaat. Amerlanertigut dinosauruserpassuit qarasaat mikisuusarput. Kisiannili Tyrannosaurus rexip qarasaa allanut sanilliullugu angineruvoq. Qarasaatagooq annerpaartaa naamalluarnissaannut aammalu takusaqarluarnissaannut atorneqartarsimavoq. Takusaqarluarsinnaariaramillugooq ilimagineqartarpoq ungasissorujussuarmut isigisinnaanissaat aammalu uumasut uagut isaannatsinnik takusinnaanngisagut takusinnaasimassagaat. Allaniillu qarasaqarnerugamik taamaammat qanerujussuaqarsimapput niaqorujussuaqarlutillu. Tyrannosaurus rexit 12 meterit tungaannut angitigilersinnaasimapput. Tassa assigiinnarpaa oqarutta angutit inersimasut arfineq-marloriaatingajaattut angissuseqarsimasut. Taamalu angitigigamik aamma oqimaatsorujussuusimapput. Tassa tonsit tallimat. Assigiinnarpaa immaqa oqarutta biilit qulit ataatsimut oqimaassusaat. Uumasorujussuilli uku angisoorsuugaluarlutik siulliivi imaluunniit paasinartunngorlugu oqaatigissagutsigu talii naatsuararsuusimapput. Timaanut sanilliukkussigit takusinnaavarsi naanneerarsuusut. Tyrannosaurus rexit pusinganginniassagamik takisuumik pamioqarsimapput. Pamiortillu timimi oqimaaqatigiissarnissaannut napalluarnissaminnullu atortarsimavaat. Uani ilanngutassiami sammereerparput Tyrannosaurus rex taassumalu oqaluttuassartaa. Uanga Tyrannosaurus rexiorusukkaluarpunga. Qanormitaava ilaanni peqarsimassaq? Saararara. Immaqa taama. Unnia ukua tassa nererujussuartarsimasut. Ja, neqitortuupput. Kiisisarneranngooq sakkortarujorujorujorujussuunikuuvoq. Dinosaurus alla aamma soqutigisarakku una. Naasutortartoq. Qupperneq. Aana. Una dinosauruseq. Naasutortartoq. Uani allaqqavoq ukiut 150 millioner matuma siorna inuunikoq Tyrannosaurus rexini siulliulluni. Qanoruna atilik? Uumasuunikoq. Brachiosaurus. Ja. Taava ullormut naasarparparparpassuit nerisarpai. 200 kilo. Ullormut 200 kilo naasut nerillugit. Ilinni oqimaannerujussuit. Immaqa pingasoriaatinngajak. Sisamariaatinni oqimaanna. Ka. Pingasoriaatinnik. Assa. Ja, naasutorujorujorujorujorujussuartarput. Takorluulaaruk illit. Ullormut 200 kiilunaasut nererujoorlugit. Kaava angusinnaanngilara. Kisianni aamma uku anginerujorujussuunikuugamik uagut. Aana qivi, aana. Aana inuk. Mikisuarara. Aana nagguaattoq. Aana Brachiosaurus. Assaami qivi. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11, 12, 13. Immaqa 15-eriaammik uatsinni angineq. Kaa. Angisooq, portusoorujussuusimassooq taama. Qanorluunniit ila nerigaangami. Iingunigit nerisani sivisoorujummik naavanukarniarsarisaq. Ila. Uumasoq taanna ullutsinni uumasumut eqqaanarilaarpara. Qungasersuumut. Qungasersuut ila aamma qungaserujorujorujorujussuaqaramik. Portusoorujussuullutillu, naasutortartuullutillu. Takunikuuigit qungasersuut qanoq imertarnersuut. Qanoq ittaramik. Tatsimukaruni ila imaaleqqasaarami niaqua takisoorus. Ja. Tatsimukaruni imaalioriarlutik, imaaligunik. Taamanna imissaq. Immaqali aamma taakku taamaattarnikut. Ila. Immaqa imaasorujussuaq. Immaqaluunniit tatsimut aqqarunik qungasertik imaalilaaginnarlugu. Ila. Immaqa taamanna imertarput. Tassa taanna nalunartoq. Ullutsinni uumajunnaarnikuugamik. Uku pillugit immaqa aamma marrarnik sananikuusugut marriorluta ila. Naa ukuunngitsoq, Tyrannosaurus rex. Saara marriornikuuvoq. Takulaassavarput. Qaa. Assa uumasut taamanikkornisat. Uumasullu massakkut nunarsuatsinniittut. Assigiinngingaarami. Assut. Uumasorujorujorujorujussuarnik. Allanngoriartorlutik massakkut. Tassunga killippugut. Allaanngilaq uumasut milliartuaartut. Ilaa. Qanormita uumasut isikkoqassappat ukiut 1 million qaangiuppata. Ilaa. Takorluulaaruk immaqalia uffa makkua løvit. Ja. Sululli. Oo. Uagummi inuit. Ilaatigut saaruseqarallarmat inoqannginnami. Uagummi taava ilaa qanoq isikkoqassasoq. Ja. Uanga torrakkunartittaraluariga suloqarlunga. Illimmi ilaa aamma tulukkat nuannarisorujussuugakkit. Tappikani silaannarmi aarsaarujoorlunga. Pisiniarfilialaariarlunga. Imaluunniit. Naa. Eqiasukkaluaqaaq kisianni suliartortariaqarpunga. Timmipallalaaginnarlunga. Nunaqarfimmut allamukarniaraanni imaluunniit illoqarfimmut allamukarniaraanni. Uanga illoqarfimmut allamukalaarpunga avannaanut. Ilaa. Immaqa taava aamma suloqassagaluarutta taamanikkussamut. Immaqa qasujaallisartarlugit sulugut. Ilaa immaqa ungasissorujorujorujussuarmik angalaarsinnaapput timmerujoorlutik. Immaqaluunniit aamma nalussinnaalerluta. Imarmiunngorsimalluta. Ilaa, imaanikuugamimi uumasulerina malillugu Imarminngaanniit nunamut qaqinikuugami uumasut. Immaqa taava nunamut, immaqa taava imarmut aqqaqqilluta. Ilaa. Immaqaliaas. Wow. Qanoq torrak. Siunissaq ilaa pissanganaq. Assut. Naluarpummi susoqassanersoq. Da, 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 da. Nå. Ullumikkut eqqartukkagut alutornangaarami. Ilaa. Uumasut millionilippassuit uumasuunikut. Nå. Alapernaatut tamaanga naanialissaaq. Naggasiutigalugu atuffassilaassatit. Tulliani takuss. Atuagassara ateqarpoq Qaammatip inua oqaluttuallu allat Kalaallit Nunaanneersut. Oqaluttuareqqiisuuvoq Gunvor Bjerre kalaallisuunngortitsisuullunilu Marianne Petersen. Qulequtaq atuagassara ateqarpoq Qillarsuaq nukappiararlu Iliarsuk. Atagu taanna tusalaariartigu. Qillarsuaq tusaamasaavoq piniartorsuusoq angakkorsuullunilu. Ilaanni nannunniaqatigigaa nukappiaraq Iliarsuk. Immap sikuatigut avammuinnarsuaq qimusseramik kiisa nuna isigisinnaajunnaarpaat. Tassanngaannaq anorersuartorsuanngorpoq. Anorersuaq sakkortungaarami immap sikua aserortermagu Qillarsuaq nukappiararlu sikup aseqquata ilaani puttaami saavitaapput. Anorersuup imaannarsuanut saavippai. Sequnngerlutit qamutinut nallarit, Qillarsuup aappani suaarpaa. Ataasiaannarluunniit uikkuit annariarfissaarutissaagut. Nukappiaraq Qillarsuup oqarneratut iliorpoq qamutinut nallarluni sequnngerujussuarluni. Qamutini nalavoq sequnngerluni. Tassanngaannarli malugisaqalerpoq. Soorlumi qamutit qimmillu tassanngaannarsuaq sukkatsittut. Soorlumi timmut nunap tungaanut ingerlalerlutik. Tamanna paasisinnaanngilaa puttaaqanngimmat nunamut atasumik. Ingerlangaatsiareerlutillu issanngunermi sapilerami eqqarsarpoq: Immaarannguaq, uilaartuuguni ajornavianngitsoq. Naak aapparmi taamaalioqqunngikkaluaraani. Isini saamerleq uisilaannguarpaa. Takuleriallaraa Qillarsuaq nanunngorsimalluni qimmit siornanni arpattoq. Nannup imaq siulliiminik tutigaalu imarlu sikunngorluni. Siku tassanngaannaq qupimmat Qamutit perlaavata aappaa imaanut nakkarmat nukappiaraq suami suami nakkanngilaq. Paasileramiuk asuliinnaq ueqqusaanani sequnngipallappoq. Taava qamutit napparissipput. Uneriasaaramik Qillarsuaq oqarpoq: Uissinnaanngorputit. Nukappiaraq uikkami takuaa nunamut qaqisimallutik. Qillarsuaq inuttut isikkoqaleqqissimalluni qamutit sanianni qeqaramiliuna. Soorlumi susimanngitsoq. Tunumut qiviariarit, oqarpoq. Nukappiaraq tunummut qiviarami takuaa aatsaannguummat uikkami siku takusani peqanngitsoq. Malissuilli uku kisimik. Taamaalilluni uppernarsivaa Qillarsuaq ilumut angakkorsuavissuusoq. Oqaluttuaq tamaanga naavoq.